Ini ayam apa, jenis apa nih Mas? Jenis mangon. Jenis mangon. Tuh ngorok. Hmm? Lagi ngorok, lagi dalam penyembuhan. Anak dokter. Om, ini kemarin ayamnya ngorok parah nih. Kok sekarang sembuh dalam 2 hari 3 hari? Tips dan obatnya apa nih Om? Ya kalau pertamanya itu tipnya 1 bawang putih pakai sore. Nah kemarin itu saya beli ini nih, Apa itu Om? Magic SN. Oh, Magic SN. Kasih makan pagi sore juga. Ampuh di Om ya? Ya buktinya 3 hari selesai sembuh. Nah ini obatnya Kemarin ini. ngelihat ngorok kok sekarang udah sehat kan? Kalau emang kemarin ngorok parah ini emang. Ya alhamdulillah sih berkat Magic SN ini yang paling ampuh nih. Ini obatnya. Ini pemirsa, kalau mau ngobatin ayam ngorok pakai Magic SN. Langkah-langkahnya awalnya gimana Om? Ya tadi itu kasih bawang putih kan, korok-korok dulu, Bersihin sama air dikorok gitu Om. air hangat, kasih bawang putih. Ini Nah, pemirsa, tips untuk mengobati ayam ngorok ala Mas Olok nih, senior orang lama yang ternak ayam sudah ini. Efektif, 3 hari sembuh total insya Allah. Buat ayam ngorok. si ayamnya alhamdulillah sehat total, nggak ngorok lagi. Ini terah mangon, Ini mangon ini. mangon BK.